Szolka 48 zł, kubek 44, ale wszystko oryginalne z Bogucic. Śląskie maszkety. Daria, może takiego byś se powiesiła? No. Ceny nikiszowe. Sznita z tustym 16, sznita z hekele 16, barszcz z uszkami 28, żur 26. No i oczywiście stoimy po grzańca. Ceny jarmarczne. Zimowa herbata 22. Nie godaj mi teraz. To jest najważniejsze. Grzane wino 26, bezalkoholowy 18. Muszę być. Ważniejszy zakup poczyniony jarmarku. Humor śląski prosto od Marka Szołtyska, kupiony od Marka Szołtyska. O, to jest najfajniejsze. Proszę, takie coś do Mikołaja na dzieciątko od autora. A co, boli was dupa. O. Gorąca czekolada z wiśniową, oryginalna od Michalskiego. O tutaj. 20. Ile to kosztowało? 26? 26 zł. Taki kubek. Proszę ocenić samemu, dużo mało. Tutaj mydło można kupić, jakby ktoś był brudny. Nudelkule, małe, duże, ze wzorkami. Bardzo pięknie, ale bardzo ciężko się tu nagrywa cokolwiek i łazi i ogląda też. Ale te strojki są akurat mega ładne. Nie, no ładne. Taki to w Mysz. drewnie. I najważniejszy creme de la creme, Marek Szołtysek, znaczy pan Marek Szołtysek. To na tej kamerze ona się nie nadaje za bardzo do nagrywania w ciemności, ale coś tam będzie widać. Słuchajcie, mamy parę ogłoszeń parafialnych. Ale trochę też jest taki odczarowany węgiel. On nie jest czarny, on jest elegancki, także jakby ktoś poszukiwał biżuterii Ser? w ogóle, to tu znajdzie. Tu Daria, największy serowy radar, Z kosmetykami, wyczuła które ser. No, Tak, jak jest to ser. niegoda, to ciężko mu będzie wrócić. Tu grzyby wyrośli. O, dziad do orzechów, ale taki różowy. Ło, Daria, to taki kubek do ciebie, do kawy, to byś może piła ino 3 dziennie. Jak idzie robota? Elegancko, fest, moc, gryfnie, gryfnie. Dobra, będzie, dzięki. Cześć. Kościół Świętej Anny, przepiękny. W Nikiszu. Szczęść Boże. Tu jest tyle sztandów z miodami i z grzańcami, że jakby człowiek z każdym chciał wypić 30 ml, to by się opił. O, i tu coś do prawdziwych smakoszy, nie tam jakieś herbatki, browar, hajer, piwo rzemieślnicze, no i to można spożywać. Pytanie do losowego przechodnia. Jak się pani podoba jarmark w Nikiszowcu? Ładne światełka i dobra kawusia. Jak się pani podoba jarmark w Nikiszowcu? Nie podoba, bo jest za dużo ludzi. To była mega szybka akcja z jarmarku w Nikiszu, bo na Nikiszu byliśmy już rok temu. Jest materiał, tutaj go gdzieś podlinkuję. Wiele się nie zmieniło, oczywiście jest przepiękny, szkoda, że trwa tylko 3 dni. Ceny są, no wiecie, można powiedzieć, że za kubek 50 zł albo 60 za jakąś ozdobę to jest dużo, ale trzeba pamiętać, że to wszystko jest rękodzieło, trzeba, oni muszą zapłacić też za wystawienie się i tak dalej. Także dziękuję za uwagę, zobaczymy jak inne jarmarki. Zostawcie łapę i czymcie się. Jakby ktoś po jarmarku chciał spróbować sztygarskiego menu w Upojonych w Katowicach, proszę. Ramen na piwie, kanapka z golonem, no stek już był wcześniej, ale też fajny. I drill na kopalniokach.